ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō kiate koe ke maʻu e monū ʻo e taimi ke mau fanongo ai ki hoʻo leʻo fai fakamoʻui, hono fakaongo mai ʻa e Tohi Tapu. Mau kole ke tatala e poʻuli ʻemau ngaahi ʻatamai, fakamolū ʻemau ngaahi loto maka, lilingi mai homau Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu, ka lava ke mau tali angavaivai ʻa hoʻo folofola ʻi he Tohi Tapu, ke fakahinohino mai e meʻa ke mau tui ki ai mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakahoko mei he fale ni, kae ʻatā mo mau Maʻafupalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki heʻetau polokalama. Pea mo kimoutolu kau ki hotau siasi ko ē he vahaope, ʻoku tau tolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi. Koeʻuhi he ko hotau ʻOtua ʻoku lelei ia, pea ʻoku tolonga taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Tau fanongo mai ʻi he puka hono tolu ko ē ʻo e tohi Saame, pea tau aʻu mai eni ki he Saame 86. Ko e Saame 86, ko e lotu ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ke tau ako ai heni, heʻetau ngaahi lotu. He ko e taimi lahi ko ʻetau ngaahi lotu, nofo pē ngaahi meʻa fakafoʻituitui pē ʻa tautolu. ʻIkai ke tau fakakaukau ki he ngaahi nāunau ʻo e ʻOtua. He tau sio ki he lotu ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e ngaahi nāunau ia ai, ʻoku kamata e lotu ʻa e ʻEiki ia mei hono fakahīkihikiʻi ʻo e ʻOtua. Pea toki fai mai ia, toki aʻu ke ʻatu ʻetau ngaahi kole. ʻIo, moʻoni pē ʻoku mahuʻinga ʻetau ngaahi kole. Ka ko e ʻuhinga ʻoku totonu ke akoʻi kitautolu ʻe he Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tokanga ki ai ʻetau ngaahi lotu hūfia. Pea ko e tohi Saame foki, ʻoku ou lau ʻe au ko e tohi himi ʻo ʻIsileli. Ka ʻoku ʻi ai mo e kakai ʻoku nau pehē ko e tohi lotu ia ʻo ʻIsileli. ʻIkai hala ke tau lau ko e tohi himi, ko e tohi hiva ē, ko e ngaahi meʻa fakahiva ē, ʻoku hangē ko e fasi, ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi lotu ai, ke ne akoʻi kitautolu ki he meʻa ke tau lotua. Manatuʻi ko e kau ako foki naʻa nau ō mai kia Sīsū ʻo kole ki ai, ke ne akoʻi kinautolu ki he ngaahi meʻa ke nau lotua. Sai, ko e hā leva e ngaahi meʻa te tau ako mei he Saame 86 ʻo kau ki he ngaahi meʻa ke tau lotua? ʻOku ʻi ai e fakahinohino ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 18 veesi ʻuluaki, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, pehē ʻe Sīsū, ko hono totonu ke nau lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. ʻOku ʻi ai e himi ʻa e Uēsiliana ʻoku fatu mei ai, kāinga toki lotu ē, ʻoua naʻa fiu. Ka ko e fakahinohino ʻa Sīsū, ko e fakaʻamu ke aʻu ko ē ke hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ko ē ʻene toe hāʻele mai ʻanga ua, ʻoku kei nofo atu pē hono kakai ko e kakai ʻoku teʻeki ke nau fiu hono lotua ʻenau ngaahi meʻa. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakalotolahi kiate kitautolu, hangē ko e Kosipeli ʻa Sione, talamai kiate kitautolu, kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, kapau ʻe nofo maʻu e ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo pe ko e hā e meʻa te mou loto ki ai, mou kole pea fai ia kiate kimoutolu. Pea talamai pē ʻe Sīsū, ko ʻeku ʻalu hake ki he Tamai, pea ʻilonga ha meʻa te mou kole ʻi hoku huafa, te u fai ia, ʻoku fakalāngilangiʻi e Tamai ai ʻi he ʻAlo. Fakalāngilangiʻi e Tamai, koeʻuhi ko ʻetau kole ki ai ʻetau ngaahi meʻa, he mahino heʻetau kole ki ai ʻetau ngaahi meʻa, ʻoku tau ʻilo ko e Tamai, ko ia ia ʻoku ʻaʻana ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku aʻuniu ia ki he meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ko e hā e ngaahi meʻa ke tau kole heʻetau ngaahi lotu, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakalotolahi kiate kimoutolu, ngaahi fāmili, ke tauhi ʻetau lotu fakafāmili, hangē pē ko e meʻa ʻoku tau faʻa lea ʻaki heʻetau polokalama ko eni, fakaʻosinga polokalama ko eni, tauhi mo e ngaahi lotu lilo. ʻI ai haʻo ngaahi taimi lotu he lolotonga e ʻaho, talamai ʻe Tēvita he Saame 119, tuʻo fitu ʻene fai atu. Talamai he Saame 55, ko e efiafi, pongipongi, mo e hoʻatā, ʻoku fai atu ʻeku lotu, mo fakasio ai pē hoʻo ngaahi talaʻofa. Sio, ʻoku totonu ia ke ʻi ai haʻatau ngaahi taimi lotu kehe. Koeʻuhi ke ʻoua te tau nofo fakafalala pē ʻetau kiʻi lotu fakafāmili, mālō ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke uki kitautolu, ʻai haʻo ngaahi houa lotu ke hanga ʻo taimi. ʻOku lahi ʻetau taimi ʻoku tau mole he mītia fakasōsiale, Facebook mo Instagram, ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻo ʻikai ai ke tau hanga ʻo lotua ʻetau ngaahi meʻa tuku ki he ʻOtua. Koeʻuhi he ʻoku talamai, ʻosi palōmesi mai ʻa Sīsū te ne fai maʻatautolu, ʻoku lāngilangiʻia e Tamai ia ʻi hono tali ʻetau ngaahi lotu. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa leva eni te tau hūfia he taimi ʻoku fai ai ʻetau lotu. Ko e ʻuluaki, tau kole ke tauhi hotau laumālie mo fakafiefiaʻi hotau loto. Ke tau kole ke tauhi hotau laumālie ʻo fakafiefiaʻi hotau loto. Fanongo pē kau laulau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki ki he 5 ʻo e Saame 86. Ko e lotu ʻa Tēvita. ʻOfa ʻi ho fofonga, ʻEiki, ʻo tali kita, ko e tuʻutāmaki au mo e masiva. Tauhi hoku laumālie ko hoʻo pelekita. Fakamoʻui ʻo e tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona ko hoku ʻOtua, he ko e falala au ki he ʻAfiona. ʻAloʻofa mai ʻAtonai ē, he ko e ʻaho kotoa ʻoku ou tautapa kiate koe. Fakafiefia e loto hoʻo tamaioʻeiki, he kuo u hapai hake hoku laumālie kiate koe ʻAtonai. He ko e lelei koe ʻAtonai mo e faʻa fakamolemole, pea mohu meesi ki he kakai kotoa pē tautapa kiate koe. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, felaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia mahino mo tautolu ko e ngaahi meʻa ke tau kole. Kole ki he ʻOtua ʻetau moʻui. Taimi lahi foki, tau tokanga tautolu ke kole ʻetau moʻui fakasino. Tau kole ke tau moʻui fuoloa, tau kole ke faitoʻo hotau ngaahi mahaki. Pea sai pē ia, ko e fakaʻamu pē, taimi te ke lotu ai ki ho ngaahi mahaki, te tau falala, ko e ngaahi matakafo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ʻosi faitoʻo ai hotau ngaahi mahaki kotoa pē. Moʻoni pē te tau mate. Te tau mate tokotaha kiate au he weekend tokua ko e toe puke ʻa e mahaki, pea u ʻeke ange ki ai, meʻa ni ʻikai te ke toe mate koe. ʻIo, moʻoni pē kapau ʻoku ʻikai te ke toe puke ʻa e mahaki, ka te tau mate kotoa pē. Ko e feituʻu eni naʻe finangalo e ʻOtua ke tau moʻui fuoloa ai. Finangalo e ʻOtua ke ko e hoko e feituʻu ko eni ko ʻetau teuteu ia ʻoku fai ki ʻitāniti. Ko e sio ki he, ko e kole ke tauhi hotau laumālie. Fakafiefiaʻi hotau laumālie ʻe he ʻOtua, he ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua. Ko e kamata pē ʻa Tēvita. He ko e Saame ʻa Tēvita, ko e lotu ʻa Tēvita, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi ko ē he ʻuluʻi tohi ʻo e Saame ko eni. Ke tali ʻeku lotu ko e tuʻutāmaki. ʻOku fai ho fofonga ʻEiki kia kita, ʻo tali kita, ko e tuʻutāmaki au mo e masiva. Sio, ʻoku ongo mai e lea ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ko ē he malanga he moʻunga, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku ongoʻi masiva honau laumālie, koeʻuhi ko kinautolu e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e kole ʻa Tēvita, ko e tuʻutāmaki au mo e masiva. Te tau toki sio nai, he moʻoni pē ʻoku ʻi ai e fuʻu kakai mālohi, fili mālohi fau ʻoku nau tuli ki he moʻui ʻa Tēvita pea ʻoku nau fehiʻa kia Tēvita. Hangē pē ko kitautolu ko eni ʻoku tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mahino pē ko hotau ngaahi fili, ko e kakai ʻoku fehiʻa kiate kitautolu, ko e kakai ʻoku nau nofo ʻamanaki pe ko fē e taimi te tau tō, fē ʻo mate, ko e ka nau pehē, ʻō, sio, e tangata ni naʻe ʻikai ke tauhi ia ʻe he ʻOtua. Pea tofu pē mo e ongo ʻa Tēvita, ʻoku fai ho fofonga ʻEiki ʻo tali kita, koeʻuhi ko e tuʻutāmaki au ia pea mo e masiva. ʻE pau ke kamata maʻu pē ʻetau lotu ki he ʻOtua, heʻetau fakavaivaiʻi kitautolu ʻi hono ʻao. Ko e taimi lahi, ʻoku ou faʻa fanongo ki he lotu ʻa e kakai, ʻoku hangē pē kiate au ia haʻanau tofu atu pē ʻanautolu. Kapau te tau ō ki he ʻao ʻo e Tuʻi ʻo Tonga, Pouono, ʻoku ʻikai ke u tui te tau tofu atu pē ʻo hanga, Pouono, toʻo mai muʻa e hā mo e hā, ʻoku ʻikai ke u tui pē, tau lea fakaʻapaʻapa ki ai. Pea ko e ʻuhinga ʻaʻaku ia ke pehē ko hono moʻoni ko ʻetau lotu ʻatautolu ke ʻeke atu Pouono, ʻetau ō fakataufolofola atu Pouono, tapu mo ia, pea mo ʻetau ō ko hotau ʻOtua, ko ʻetau Tamai ia. ʻA kitautolu ko eni kuo papitaiso kitautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakamoʻoni e Laumālie mo hotau laumālie, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke, ko e ʻuhinga, ʻoku totonu pē ke tau kiʻi ongoʻi ko e kau angahala kitautolu. Talamai ʻe he Saame 2 kiate kitautolu, tauhi ʻa Sihova mo e manavahē, ʻo fiefia tetetete pē. Ko e meʻa fakafiefia tauhi ʻa Sihova, ka ʻoku totonu ke fai tetetete pē. Talamai ʻe ʻEpelū vahe 12 kiate kitautolu, ko e meʻa ʻi he foaki mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ha puleʻanga taʻemalulu. Kitautolu, ʻoku tau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fakafalala ʻetau moʻui ʻi hono taʻataʻa, mo ʻene ʻave ʻetau ngaahi angahala, ʻomi ʻe he ʻOtua maʻatautolu e puleʻanga. Pea ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Hepelū vahe 12 veesi 28 mo e 29. Meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga taʻemaluluʻi. ʻA ia ko e puleʻanga taʻengata ia. Ko ia ke tau fai ai ha ngāue ke hōhōʻia ai hotau ʻOtua, kae fai mo e manavasiʻi mo e tailiili. Koeʻuhi ko ʻetau ʻilo ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. ʻA ia, ʻoku totonu ke tau haʻu maʻu pē ki he ʻOtua ʻi he anga fakavaivai. ʻI he talanoa ko ē ʻa ʻAisea vahe 66, ko e kakai ko ē ʻoku toka ki ai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua, ʻa kinautolu ʻoku takaanga vaivai, loto mafesi, loto fakatomala maʻu pē. ʻIo, moʻoni ko e fakatomala ia ko e meʻa ʻoku tau fai tuʻo taha. Ka ʻoku tau fai he ʻaho kotoa pē, ʻoku uki kitautolu ʻe he lotu ʻa e ʻEiki ke tau kole fakamolemole ki hotau ʻOtua ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. ʻOfeʻi ho fofonga ʻEiki ʻo tali kita, ko e tuʻutāmaki au mo e masiva. Pea ʻuhinga ʻene lau ko e tuʻutāmaki au mo e masiva, ʻoku ʻikai ke ne ʻuhinga ʻana ia ko e tuʻutāmaki fakapaʻanga, ko e masiva fakapaʻanga. Ko ʻene ʻuhinga ko hono laumālie. Hoko atu ki he veesi 2, tauhi hoku laumālie he ko hoʻo pelekita. Fakamoʻui hoʻo tamaioʻeiki, ʻa e ʻAfiona ko hoku ʻOtua, he ko e falala au ki he ʻAfiona. Ko hono moʻoni, ʻoku te tau tui, pea ʻoku totonu pē ke tau tui ki he talanoa ko ē ʻa Selemaia vahe 17, veesi 9. Ko e loto ʻo e tangata ko e fungani ia ʻo e meʻa kākā. Kapau ʻoku tau ʻilo ia, ʻikai ke tau ʻafungi kitautolu, ʻikai ke tau pōlepole kitautolu pē, ʻō, kuo ʻosi papitaiso e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku tala mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e kakai pē, nau ʻafungi, nau tala ko e meʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e tala mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke pehē, tala mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni pehē. Ko e fehuʻi ia ʻoku taha pē, ʻoku anga fēfē hoʻo ʻilo ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne tala atu e meʻa ko ē, ka ko e laumālie angahalaʻia pē ʻoku ke loto ke fai hoʻo fakakaukau. Pea ka haʻu ʻo tala mai ʻoku lea mai e Laumālie kiate koe. Ua. Anga fēfē hoʻo pehē ʻoku lea atu e Laumālie kiate koe, kae ʻikai ke ne tala mai kiate kimautolu. Manatuʻi ko e Laumālie ko ē naʻe hifo ki he ʻaho Penitekosi, naʻa ne fāʻofale he tokotaha kotoa pē. Naʻe ʻikai ke pehē ka pehē kia Pita, pe haʻu pē kia Mele faʻē ʻa Sīsū kae hala e kau tama ē. ʻIkai. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻoku ʻikai ke pehē ke haʻu pē ia ki he taki ʻo e siasi. He ko e ʻaho ni ʻoku lahi hono ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko ia. Haʻu e taki ʻo e siasi ʻo tala mai, ʻoku lea mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e palesiteni pē ʻoku ke mate. Mou sio, ko e ngāue ʻa e laumālie ʻo Sētane. He ʻoku tau ʻilo pē ʻe tautolu ko e laumālie angahalaʻia pē ʻo e kakai. Ko e fakakaukau ia ʻo e meʻa ko eni. ʻO e tauhi ʻo e laumālie he ko e pelekita. Ko e tau ʻilo ʻoku vaivai ʻetau laumālie. Tau ʻilo ʻe tautolu ia. ʻO kapau ʻe tuku pē kiate kitautolu ke tau fai tauhi hotau laumālie, te tau mate. ʻE mate pē hotau laumālie ʻatautolu. Ko e ʻuhinga pē meʻa ʻoku ou kei Kalisitiane, ko e ʻuhinga pē meʻa ʻoku ou toe moʻui mai mei he uike kuo ʻosi ki he uike ni, ʻo hoko ko e Kalisitiane ke fai ʻetau polokalama ko eni. Ko e tauhi hoku laumālie ʻe he ʻOtua. Tauhi e fakamoʻui ʻa e Tamaioʻeiki, he ko e ʻAfiona ʻoku ou falala ki ai. ʻOku totonu ke pehē ʻetau ongoʻi hotau ʻOtua, ʻetau nonu mai, ko ʻetau kole ia, ko ʻetau kole ki he ʻOtua ke tauhi hotau laumālie, ke fakafiefiaʻi hotau loto, pea ʻosi ke ʻaloʻofa mai, veesi 3 ia Saame 86. ʻAloʻofa mai ʻAtonai ē, ko e ʻaho kotoa ʻoku ou tautapa kiate koe. Sio ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke, ʻoku mahino leva ia mei ai. Naʻe ʻikai ko ʻene tautapa tuʻo taha pē. Ka ko e ʻaho kotoa pē ʻoku siʻi fai ʻene tautapa, hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Naʻe tala mai ʻe Saame 119, tuʻo fitu he ʻaho siʻi fokotuʻu atu ʻene ngaahi lotu ʻo kole ki he ʻOtua. Ko ʻene kole ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa mai. He ʻoku mahino kiate ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga ʻiate kitautolu ke tali ʻetau lotu, ka ko e ʻaloʻofa pē hotau ʻOtua, ko e meesi pē hotau ʻOtua. Pea tau fakafetaʻi, ko e meesi hotau ʻOtua ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ko hono ʻuhinga ʻoku tau kole ʻetau ngaahi meʻa he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea naʻa mo ko e fanongo maʻu pē ki he kau faifekau, nau lele pē ʻenau lotu, pea ko e kole ngaahi meʻa ni kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOua te mou fakapikopiko pē, ʻoua te mou faʻifaʻitaki he kau faifekau fakapikopiko pē. ʻOku ʻikai ke kole ʻetau ngaahi meʻa he kelesi, kole ʻetau ngaahi meʻa ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e hotau Fakamoʻui ia. Ko hotau ʻEiki ia mo Fakamoʻui. ʻOsi ko ia pea tau toki kelesi pē kitautolu. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e makatuʻunga ko ē ke tali ʻetau lotu. Ko e kupuʻi lotu mahuʻinga taha ia ʻi hoʻo lotu. ʻA hoʻo pehē, ʻoku ou kole ngaahi meʻa ni he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau kole ʻaloʻofa mai, ke makatuʻunga e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate ia pē. Ko hono ʻuhinga ia. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, makatuʻunga hono tali ʻetau ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ko tautolu, ka ko e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono huafa ʻoku nofo ai ʻene ʻofa. Pea ʻoku ne kole ke fakafiefiaʻi, fakafiefiaʻi e loto ʻo e tamaioʻeiki, he ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe. Mou sio ki he ʻaho kotoa pē, totonu ke tau hapai hake hotau laumālie ki he ʻEiki. ʻOku kole mai Saame 90, ʻomi ha fiefia mo ha mavava ʻi he ʻaho kotoa. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa. Totonu ke pehē ʻetau kole, fakafiefiaʻi e loto ʻo e tamaioʻeiki. Manatuʻi ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku fakatokangaʻi ko ē ʻetau ō mai ki he lotu, ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ia ʻe lava ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai fiefia kiate kitautolu. Ko tautolu ʻoku kole ʻetau ngaahi meʻa ko ē, ka tau fakakaukau ko e fiefia ʻe maʻu ʻe he kau mālohi. Ko e fiefia ia ʻe maʻu ʻe he ngaahi fale fakafiefiaʻanga. Hangē ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi tautolu ʻe maʻu e fiefia ʻi heʻetau haʻu ki he ʻOtua, ʻo tau kole ki ai, ke ne hanga muʻa ʻo fakafiefia e loto ʻo e tamaioʻeiki. He ʻoku tau hapai hake, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ʻo hapai hake hotau laumālie ki he ʻOtua he ʻaho kotoa pē ʻo kole ki ai, ke ʻomai muʻa ke fakafiefiaʻi muʻa hotau loto. ʻA ia ko e fiefia ko ē ʻoku totonu ke ʻomai kiate kitautolu, ko e fiefia ʻo ʻetau ʻinasi he fakamoʻui. Meʻa ʻoku kole ʻe Tēvita Saame 51. Ko e fiefia ʻo e fakamoʻui, ke ke fakafoki ʻa kita. He ne mole e fiefia ko ē heʻene angahala. Mole e fiefia ko ē he hū mai e angahala ki heʻetau moʻui. ʻA e meʻa ʻoku tau kole ke fakafiefiaʻi kitautolu ʻe hotau ʻOtua. He ko e fakaʻosi leva ʻene kiʻi konga ko eni, ʻa e lotu ko eni ʻo kole ki he ʻOtua ke ne tauhi hono laumālie. ʻOku ne fakaʻosi ʻene pehē ko e lelei ko ē mo e faʻa fakamolemole, pea mohu meesi ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate koe. ʻOku mohu meesi e ʻOtua kiate kitautolu kotoa ʻoku tau tautapa kiate ia. Talamai kiate kitautolu ʻe Pita, ʻaho ko ē naʻa ne malanga ai ʻaho Penitekosi, kinautolu tautapa he huafa ʻo e ʻEiki, ke fakamoʻui kinautolu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ʻetau kole ki ai, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua lelei, fakamolemole, mo meesi ki he kakai kotoa pē. Pea kapau ko ʻetau kole ko ē ki ai, ke ne tauhi hotau laumālie, te ne tauhi ia. Ka manatuʻi maʻu pē taimi ko ē ʻi Fofoʻanga naʻe ʻalu ange faifekau fai ʻene lotu ai. ʻE lotu ia ko ia ko e toʻu mei, ʻe fakamālō ki he ʻOtua ko e fakafua e mei. ʻE tuʻu hake leva e tangataʻeiki ʻe taha mo kau Fofoʻanga, tangataʻeiki ko Minoi, ko siʻi pekia taimi ni, hangē Minoi. Faifekau, ko e mei ia ʻe fua pē ia. Kole ki he ʻOtua ke liliu ʻetau moʻui. He ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ke fai kiate kitautolu. Moʻoni ʻaupito ia. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ke liliu ʻetau moʻui, pea ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kole ai. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ke tau kole, fakatatau ki he lau ʻa e Saame 86, kole ke tauhi hotau laumālie, ʻo fakafiefiaʻi hotau loto. He kuo hapai hake hotau loto, kuo tau foaki ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ua, meʻa ʻoku totonu ke tau kole ʻetau ngaahi lotu. Kole ke ongona ʻa e lotu ʻoku tau fai he ʻaho ko ē ʻetau ngaahi faingataʻaʻia. ʻA ia ko e veesi 6 ki he 10, ʻe Saame 86, fanongo pē kau lau. Ongoʻi ʻEiki ʻeku lotu, pea fofonga ki he leʻo ʻeku hū toatoaki atu. ʻI he ʻaho ʻeku faingataʻaʻia te u tautapa atu he te ke tali au. ʻOku ʻikai ha taha ʻi ha ʻOtua ʻe tatau ʻAtonai mo koe, pea ʻoku ʻikai ha ngāue ʻe tatau mo ho ngaahi ngāue. Ko e palani kotoa kuo ke ngaohi te nau ō mai ʻo punou ʻi ho ʻao, ʻAtonai, pea ko ho huafa pē te nau fakaikiiki. He ko e lahi ʻa e ʻAfiona, ko e fai meʻa mana, ko koe pē ʻa e ʻOtua tokotaha. Fakatonu ʻetau ʻEiki, tali pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kole. ʻE ngata pē kole ke tauhi hotau laumālie, ka ke ongona e lotu ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ʻetau faingataʻaʻia. Kāinga, ko e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ko hai ʻoku ke hanga ki ai? Moʻoni pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku hanga ki he social media, hanga e niʻihi ki honau ngaahi kaungāmeʻa falalaʻanga. Ka mou ʻilo, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ō ki he kau faifekau. Pea ʻoku ou fiefia pē au ai ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ou ongoʻi au ia ko e ʻomai pē kakai ʻo tesitesi pē nau. Hangē hano kiʻi tesitesi e vai ʻenau ʻomai ʻo talamai honau ngaahi faingataʻa. Tala ki he ʻOtua, hanga ki he ʻOtua, tala ki ai. Ko e huafa hotau ʻOtua ko Fakaofo ʻene fale. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko Fakaofo ʻene fale. Kole ki ai ke ne fai hotau faleʻi, fai hotau akonekina. Talamai ʻe Saame 32, te u faleʻi koe mo takihala, pea te u hanga ʻo fakahinohino ʻaki koe ʻeku hila. Sio, ko hotau ʻOtua tautolu, ne palōmesi mai kiate kitautolu, te ne fai hotau faleʻi mo hotau fakahinohino. ʻA ia ko e kole ia. Ongona muʻa ʻEiki ʻeku lotu pea fofonga ki he leʻo ʻeku hū toatoaki atu. Moʻoni hono foki ʻoku talanoa ʻanenai. ʻOku totonu ke tau fakaʻamanaki tautolu ʻoku tali pē ʻe he ʻOtua ʻetau lotu, ko ʻetau lotu. Tau kole ki ai ke ne ongona. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ʻoku tuʻu hena ʻo fai hotau ʻufekina. Sio, ko e taha e meʻa ʻoku ou ʻamanaki ai au ʻe ongona ʻeku lotu, koeʻuhi ko e maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku tuʻu maʻaku ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko e tangata ia ʻoku tuʻu maʻatautolu. Ongoʻi ʻeku lotu, ongona fofonga ki he leʻo ʻeku hū toatoaki atu. Ko e ʻaho ʻeku faingataʻaʻia, te u tautapa atu he te ke tali. ʻA ia ʻoku ʻosi loto toʻa pē, pea loto maʻu pē ʻa Tēvita, ko e ʻaho ʻene faingataʻaʻia, ko e tangata faingataʻaʻia ʻa Tēvita. Mou manatu pē ʻene hola holo meia Saula. Naʻa ku fakamatala ki ai mahalo pē naʻe ʻosi aʻu pē ʻo taʻu, meimei taʻu ʻe 25. He kapau naʻe pehē ko Tēvita, taimi ko ē naʻa ne taaʻi ai ko ē ʻa Kolaiate naʻe kei taʻu 15, naʻe kei siʻi foki e tama. Kapau naʻe kei taʻu 15. Naʻe toki tuʻu ia hono taʻu 40. Ke mahino kiate kitautolu ia. Ko ʻene fononga holo ʻa Tēvita ko e foʻi taimi ko ē hono tuli ʻe Saula, ko e taimi faingataʻa ia. Pea mahino ʻaupito pē ʻe Maʻake, ko siʻene meʻa pē, ko e tautapa pē ki he ʻOtua. Ne ʻilo ʻe tali ia hotau ʻOtua. Ka meʻa ʻoku tau lava ʻiloʻi fakapapau ʻe tali kitautolu. Palōmesi mai hotau ʻOtua ʻe tali kitautolu. Luke vahe 13 veesi 11, talamai kiate kitautolu. Luke vahe 11 veesi 13, talamai kiate kitautolu. Kapau ʻoku mou ʻilo ʻe kimoutolu ʻe ngaahi tamai, ʻa e kakai kovi ko moutolu, ke foaki meʻa lelei ki homou fānau, huanoa ʻa e Tamai ʻi he langi ʻene loto ke foaki maʻamoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Sio ki ai. ʻOku ʻosi palōmesi mai ia, ʻoku loto ia ke foaki maʻatautolu e ngaahi meʻa. Pea talamai ʻe kole, pea foaki. Tukituki, pea toʻo. Kumi, pea ʻilo. He fakaʻilo mai kiate kitautolu, ʻe foaki kiate kitautolu, kole, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua moʻui. Pea ʻoku mahuʻinga pē ke tau ongoʻi, he ʻikai ke pehē ke tau kole tuʻo taha pē. Ko e kiʻi talanoa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻeiki ko ē ki he fakamaau kākā mo e fineʻeiki uitou, ʻa e toutou ʻalo, toutou ʻalo e fineʻeiki, ki he fakamaau kākā pea faifai pea pehē fakamaau, Luke vahe 18. Te u fai ʻene meʻa telia naʻa toutou tuʻu mai ʻo ʻokina ai. Pea pehē ʻe Sīsū, mou fanongo ki he lea ʻa e fakamaau kākā. Hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani, ko e meʻa ni heʻikai te ne hanga ʻe ia ʻo tali hoʻomou lotu, pea te ne fakavave mai ke fai ha tokoni kiate kimoutolu. Koeʻuhi ʻoku fai totonu, ʻoku ʻikai hangē ko e fakamaau kākā ko ē. Ka ʻoku mahuʻinga ʻetau toutou tuʻu atu ʻo fai ʻetau kole ki he ʻOtua. He ko e sio ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo hotau ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ha ʻOtua ʻe tatau mo koe ʻAtonai, pea ʻoku ʻikai ha ngāue ʻe tatau mo hoʻo ngāue. Fakakaukau ange ki he ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai kia Tēvita. Ne fakamatala ʻe Saame 18 ki he ngāue ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki hono fakamoʻui ia. Naʻa ne hanga ʻo avangi hake langi. Pea ne hāʻele hifo heka mai he kapakau ʻo e matangi. Fakamatala ʻe Tēvita ko ē Saame 18. Pea ne haʻu ʻo ala hifo ʻo hamusi kia Tēvita mei he loto luo ko ē naʻe tō ai ʻa Tēvita. He naʻe haʻi ʻaki ia e ngaahi kafa ʻo Hētesi mo e ngaahi kafa ʻo e mate. He ʻoku pehē ʻetau moʻui. ʻOku haʻi mo kitautolu e ngaahi kafa ʻo e mate, kae hāʻele mai hotau ʻEiki ʻo hamusi kitautolu ʻo ʻave. ʻA ia ko ʻene kole ʻoku fai, ko ʻene kole ke ongona ʻene lotu he ngaahi ʻaho ko ē ʻene faingataʻa. Pea ko tautolu ʻoku tau faingataʻa pē he ʻaho kotoa pē. Mahino ke tau kole ke tau sio ki ai pehē, ʻe haʻu e puleʻanga kotoa pē ʻo hū he ʻao ʻo ʻAtonai. He ko e lahi, ʻAfiona, ko e fai meʻa mana. Ko hotau ʻOtua pē taha fai meʻa mana. Pea mahuʻinga ʻaupito ia ke mahino ai, ʻa e kehekehe hotau ʻOtua mo e ngaahi ʻotua ko ē. ʻIkai ko e mana fakaofo pē ʻene ʻOtua ʻoku tau ʻinasi he ʻaho kotoa pē. Tau lava tokoto hifo ʻo mohe, ka ne tokangaʻi e tā hotau mafu. Tokangaʻi e fetāfeaki e toto, hotau ngaahi kālava. ʻIkai ko e mana fakaofo ʻa e ʻOtua ʻe lava hoʻo foʻi ʻakau suka ʻo tuku hifo ho suka ki lalo. ʻOku ʻikai ke fanatula ia ke pehē. Folo pē kakai e foʻi ʻakau suka kae ʻikai ke lava ia. ʻOku faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē ʻe hotau ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Neongo pe ko e kiʻi flu, pe ko e kiʻi taletale, tau folo e foʻi Panatolo, pe ko e hā e meʻa, falala ki he ʻOtua. ʻOua ʻe falala ki he toketā mo e falemahaki. Tau ʻilo ko siʻi falemahaki Tonga ʻoku mālō pē siʻi ngāue ʻana, meʻa ʻoku lava ai, ka ʻikai lava ai. Ka ko e kole, ko ʻetau lotu, tonu ke tau kole ke tau, tau laumālie. Pea kole ke ne ongona mo ʻetau ngaahi lotu he ʻaho ko ē ʻetau faingataʻaʻia. He ko ia tokotaha pē ʻoku ne lava ke fai meʻa mana. Pea ʻoua muʻa naʻa tau fakakaukau ʻoku ʻi ai ha fuʻu tuʻunga ha faingataʻaʻia ʻoku fuʻu lahi fau ia ki he ʻOtua. He ʻikai ke ne lava ʻe hano ivi fai mana. Tokua kuo pau ke u lotu pea mo ngāue. Ko e faʻahinga ʻoku nau pehē, ʻō, ko e lotu mo ngāue, pau ke u lotu pea u ʻalu ki falemahaki ki he toketā. Fiha ʻene kakai ʻoku nau ʻalu ki he toketā pea nau mate pē ʻi he falemahaki ʻi he toketā. ʻOku ʻikai ke pehē ke ke ʻalu pē ki falemahaki pea ke moʻui ai. ʻOku mālō pē hoʻo moʻui au mo ʻeku moʻui ʻe tau ki falemahaki, he koeʻuhi he tauhi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻoku ne faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē. Ka tau kole ki ai ʻi heʻetau faingataʻaʻia. Ke ʻomai ke tau falala kakato kiate ia. Ko Sihova tauhi lea, ko Sihova faitoʻo koe, ko hono huafa ʻoku lau ki ai ʻi ʻEkisoto vahe 15. Ko ia ʻoku ne faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē. Ko hono tolu, tau kole ki ai ke ne huluhulu hotau hala heʻetau fononga, ke tau fononga ʻi heʻene moʻoni, ʻi heʻene folofola, ʻi he moʻoni ʻo ʻene folofola. Veesi 11 ki he 15, hono koloa atu pē, Saame 86, huluhulu au ʻi ho hala ʻEiki, kau hāʻele ʻi hoʻo moʻoni, ko hoku loto ē ke ke fāʻūtaha, ke ʻapasia ki ho ʻofa, kau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻaki hoku loto kotoa. ʻE ʻAtonai ko hoku ʻOtua, fakaikiikiʻi ho huafa ʻo taʻengata. He kuo lahi kiate au hoʻo meesi, pea kuo ke hamusi hoku laumālie mei he takele ʻo Hētesi. Kuo tuʻu mai ha kakai pauʻu ʻElohimi, pea ko e fakataha ʻa e kau fakamālohi kuo nau tuli ki heʻeku moʻui, pea ʻoku ʻikai te nau fai ki he ʻAfiona ʻenau fakafeangai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. ʻA ia ko e ngata pē ʻetau kole ki he ʻOtua ke maluʻi hotau laumālie, ke tauhi hotau laumālie, tau ʻilo ʻe tautolu hotau anga hēngofua. Ka tau kole foki ke ne ongona ʻetau ngaahi lotu he ʻaho ʻetau faingataʻa, pea ko e ʻuhinga ke tau hanga ki ai. Ke tau hanga ki he ʻOtua he ʻaho ʻetau faingataʻa, ʻoua te tau hanga holo. Pea ʻoua te tau hanga hake pē pea tau toe hanga holo heʻetau pehē kuo pau ke fakafalala e meʻa ia hotau kakai, ʻikai. Ko e kole ko eni ke huluhulu hotau hala ke tau fononga heʻene folofola ʻi he moʻoni. Meʻapango ko e ʻaho ni ko e fuʻu kakai lotu ia ʻoku nau ōmai nautolu tala tokua. Nau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni kinautolu ia. Pea ko tautolu ko ē ʻoku tau nofo he folofola ʻa e ʻOtua. Tokua ʻoku ʻikai ke tau papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni kitautolu hangē ko kinautolu. He ko nautolu ʻoku nau maʻu hangatonu ʻe nautolu e ngaahi meʻa mei he Laumālie, ka ko tautolu ʻoku tau maʻu tautolu mei he tohi, mei he Tohi Tapu ʻetau ngaahi meʻa. Sio, ʻoku ou talaange maʻu pē ki he kakai ko eni. Mou ʻilo, ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ko e meʻa pē taha ʻoku ke ʻilo ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ko e anga eni e papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, kuo fakamoʻoni ʻa e Laumālie ki hotau laumālie, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kuo fai hotau fakamaʻa ʻi hono taʻataʻa. Pea ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ke ʻilo ai ʻoku nofoʻia koe ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, he ʻoku ke fehiʻa ki hoʻo ngaahi angahalla. Koeʻuhi kuo ʻosi ʻomai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni e tangata foʻou ʻo ʻai hifo ʻi hotau tangata ʻi tuʻa ko eni. Pea ʻoku fai hono fakafoʻou e tangata ko ē ʻa kotoa pē. Pea ko e meʻa ʻoku tau fehiʻa ai, he ko hotau tangata motuʻa ʻoku tau ko e tangata ʻoku fiefia he angahala. ʻOku loto e kakai ko eni ke talamai tokua ko e meʻa ko ē ʻoku talamai, ʻoku lea mai e Laumālie ke u ʻalu ʻo lea ki he tuʻi, pe te u ʻalu ʻo lea ki he palesiteni, ke u ʻalu ʻo lea ki he kau faifekau. Ka ʻoku ʻikai ke lea mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke u lea, ke u sio ki heʻeku moʻui ʻaʻaku. Ke u tokangaʻi ʻeku moʻui ʻaʻaku, ke u tokangaʻi e kiʻi kāingalotu ko eni ʻoku ou kau ki ai, pe ʻoku ou taka ki ai. ʻOku hangē pē kiate au ko e vivili ʻa e Laumālie ko e tangi ke ʻiloa, ko e tangi ke ongoongo ʻa e kakai ko eni ʻoku nau ō mai mo e ngaahi fuʻu laumālie ko eni. Pea nau talamai leva nautolu kia mautolu ko eni ʻoku nofo ko ē he folofola ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua. Tokua ʻoku toe ʻi ai e ngaahi meʻa loloto ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke mau aʻusia tokua ʻe kimautolu, koeʻuhi ko ʻemau nofo he folofola ʻa e ʻOtua. Sio ki he ngāue kovi ʻa e tēvolo. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mānava mai e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke lava e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ngāue taʻekaua e folofola talu mei he fakatupu. Naʻe hāʻele mai e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ʻōfaki e funga e loloto. Pea toki folofola mai ke maama mai. ʻOku ngāue fakataha maʻu pē ʻa e Laumālie mo ʻene folofola. Ko e laumālie taʻefolofola, ko e laumālie ʻo Sētane. Koeʻuhi ko Sētane ʻoku fehiʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Manatuʻi, ko e meʻa pē ʻoku ne haʻu ʻo feinga ke tau moʻui ke toʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku moʻoni koā e folofola ʻa e ʻOtua? Ko e ngāue ʻa Sētane. ʻA ia ʻoku ne pehē ʻe ia tokua ʻoku toe kiʻi māʻolunga ange kita ia koeʻuhi ʻoku lea hangatonu mai e Laumālie kia kita. Ka ʻoku ʻikai ke tau nofo kitautolu he folofola ʻa e ʻOtua. Ko tautolu nofo he folofola ʻa e ʻOtua, kuo ʻosi fanauʻi foʻou ʻetau moʻui. Kuo ʻosi papitaiso kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, he ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu, tau ʻilo ai ʻa e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea ʻoku tau fehiʻa ki heʻetau angahala ʻa kotoa pē, ʻoku tau kole Laumālie, ʻai muʻa ke mate hoku tangata ʻi hoku tangata angahala ia, ʻoku ou fehiʻa ʻaupito pē au meʻa. Ko e talanoa ia ko eni ʻa Tēvita. Kole ʻa Tēvita ke huluhulu muʻa ʻe he ʻEiki hono hala, ke hāʻele ʻi he moʻoni ʻa e ʻEiki. Naʻa tau lave maʻu pē ki heʻetau polokalama, ko e moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e moʻoni ia. Koeʻuhi ʻoku ne hamusi kitautolu mei heli. Pea ʻoku ʻātakai kitautolu ʻe he fuʻu kakai pauʻu, ʻa ia ʻoku hangē ko Tēvita, talamai veesi 14, ʻoku tuʻu mai e fuʻu kakai pauʻu ʻo ʻElohimi, ko e fakataha ʻa e kau fakamālohi, nau tuli ki heʻeku moʻui, ʻoku ʻikai te nau fai ki he ʻAfiona ʻenau fakafeangai. ʻA ia ko e fuʻu kakai ʻoku lau ʻenau lotu. Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ku lau ʻanenai. Fuʻu kakai, hangē ha fuʻu kakai fakamatamata lotu. Talamai ʻoku haʻu mai e Laumālie Māʻoniʻoni, tokua ko hono papitaiso, ʻoku haʻu hangatonu pē mei ʻolunga. Ka ko e fuʻu kakai pauʻu, he ʻoku nau tuʻu mai nautolu ʻo fakatangaʻi ʻetau moʻui, kitautolu ko eni kuo hamusi ʻe he ʻEiki ʻetau moʻui mei heli. Pea ʻoku tau nofo kitautolu he folofola ʻa e ʻOtua ke fai mai hotau fakahinohino ʻa kotoa pē. Nofo maʻu he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa ke tukuange koe, pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ke u fanongo ki he ngaahi siasi hangē ko e Tōkaikolo, mo e ngaahi siasi ʻoku mou ngāueʻaki e kau taki. ʻOku lea mai e Laumālie, pe ʻoku lea mai e ʻOtua ke hā. ʻOua te mou ngāueʻaki e lau ko ē ko e loi, ka fanongo ki ai pea ke talaange kia nautolu. ʻOku anga fēfē hoʻo pehē ʻoku lea atu e Laumālie kiate koe, ka ʻikai ke mai ha, ka ʻikai ke lea mai kia mautolu. He ko e ʻaho ko ē naʻe lilingi e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe lilingi kotoa pē ki he fuʻu kakai ko ē naʻa nau nofo he loki ʻolunga. Naʻa nau maʻu e meʻa tatau pē. Ko e laumālie ko ē ʻoku haʻu pē ʻo lea ki he taki ka ʻoku ʻikai ke lea ki he kakai ʻo e siasi, ko e laumālie ʻo Sētane. Mou fakatonutonu e meʻa ko ē ke ʻoua ke takiheeʻi kitautolu ʻe he fuʻu kakai loi ko ē naʻa nau ō holo mo e meʻa ʻa e laumālie ke takiheeʻi ʻa kitautolu. Ko e fakaʻosi leva. Kole ke tafoki ʻa e ʻOtua ʻo ʻaloʻofa kiate kitautolu, ne fai ha fakaʻilonga monū maʻatautolu. Koeʻuhi ke sio ki ai e kakai ʻoku nau fehiʻa kiate kitautolu, pea nau mā. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku tau nofo ko eni kitautolu, veesi 16 ki he 18, ʻoku fehiʻa hotau ngaahi fili ʻiate kitautolu, ka ke tau kole atu ki he ʻOtua ke ne fai ha fakaʻilonga monū maʻatautolu. Fanongo ʻo lau atu pē ki he konga veesi 15 pē ki he 18. Ka ko koe ʻAtonai, ko e ʻOtua ʻaloʻofa mo angalelei, tuai ki he houhau pea fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Tafoki kiate au pea ke ʻaloʻofa. Foaki ho ivi ki ho tamaioʻeiki ko kita pea fakamoʻui ʻa e tama ʻa hoʻo kaunanga. Fai maʻaku ha fakaʻilonga monū, ke sio ki ai pea mā ʻa kinautolu ʻoku fehiʻa kiate au. He ko koe Sihova, kuo ke tokoni mai ʻo fai ha fakalelu. ʻOku ou kole maʻu pē meʻa ko ia ʻaho kotoa pē. ʻOku ou kole ki he ʻOtua he ko e, ke ne tafoki, pea ne ʻaloʻofa, pea ke ne foaki mai hono ivi, Pea ke ne fakamoʻui e tama ʻa ʻene kaunanga, ko e siʻi faʻē, ko e kaunanga ia ʻa e ʻEiki naʻa ne faʻa fai hoku hūfekina. Fai maʻaku e fakaʻilonga monū. Pea ʻoku ou tui au ʻoku fai ʻe he ʻEiki e fakaʻilonga monū. ʻE hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakataputapuʻi hono ʻofa lahi ʻiate kitautolu ko eni ʻoku tau nofoʻaki tali kiate ia. He ʻoku talamai ʻe ʻAisea 64, ʻoku teʻeki ke tau fanongo tautolu pe te tau sio ha ʻOtua hangē ko hotau ʻOtua, ʻoku ngāue maʻanautolu ʻoku tatali kiate ia. ʻIo, ʻe fai ʻe he ʻOtua e fakaʻilonga monū maʻatautolu. ʻOku ʻikai ke sio ki he kakai ʻoku nau fehiʻa kiate kitautolu mo lauʻikoviʻi kitautolu, pe te nau mā, he nau ʻilo. Moʻoni, kuo papitaiso pē mo tautolu he Laumālie Māʻoniʻoni hangatonu pē mei ʻolunga kiate kitautolu, pea ʻoku fakamoʻoni mai ʻene folofola ʻi hotau loto. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe ke pehē muʻa ʻa e fefakamoʻoniʻaki ho Laumālie mo kimautolu he fai ʻemau ngaahi lotu. Ke mau kole homau laumālie. Ke mau kole ke ke tali kimautolu he ʻaho ʻemau ngaahi faingataʻa. Ke mau kole ke tataki kimautolu ʻi hoʻo moʻoni. Ke mau kole ke ke tokoni muʻa ʻe ʻAfiona ʻo ke fai ha fakaʻilonga monū maʻamautolu ke sio ki homau ngaahi fili pea nau mā. Tokoni ʻaki muʻa homau fonua, e Tama Tuʻi, Tupou Ono, e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia mo e Kapineti mo kimautolu e kakai e fonua. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.